بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай жамаӀат ламаз аьлла долу дакъа даш вай дӀахьош, жамаӀат ламазан кхоалгӀа долу дакъа ду хӀара. Кхаа декъе декънера ас хӀара, и цхьана мажлисехь, и еха мажлис ца ярхьама. ТӀаккха тахана вай 396-гӀа долу хьадис тӀехь севцаш ду вай, окху жайни чохь. Мухьаррар аьлла долу жайна ду вай дӀахьош дерг. ТӀаккха и вай жамаӀат ламазан хьолаш дуьйцуш, дозалла дийцира вай, цул тӀаьхьа цунна тӀера долуш бехказлонаш йийцара вай. Юха нахана, нах Ӏалашбан безаш хилар дийцара вай. И тахана хьалха вала йиш йолуш верг мила ву хьожуш, ткъа жима саг или бер хьалха даккха йиш юй аьлла, цу тӀе дӀадолор ду вай тахана долу къамел. Иза Ӏамр ибн Саламан хьадис ду вай, массарна девзаш хьадис ду хӀара. ТӀаккха и Ӏамр ибн Салама Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара. Иза жима саг хилла кхара. Кхо шен дийцар дуьйцу. Ӏамр ибн Салама шен дийцар дуьйцу. Журм тайпанах верг ву хӀара. كنا بماء بممر الناس. Шаьш Ӏаш йолу меттехь цхьа хи дара боху, нах тӀебогӀуш хи хилла-кх иза, нах хи хьаоьцуш меттиг хилла-кх иза. Хуьлу цхьа перекрёсток санна, и живой точка хилла-кх церан точка, уьш Ӏаш болу меттиг. وكان يمر بنا الركبان, и шайн караванаш шайх тӀехйолуш совцара боху. فنسألهم ما للناس وما للناس. Шаьш хабар цаьргара хьаоьцура боху, новостиш юй, хӀун хилла нахана, хӀун хилла, мичахь ду, хӀун ду. ТӀаккха и оцу сагах лаьцна хоьттура шаьш боху. Ӏамро дуьйцу кхара хьадис. فيقولون يزعم أن, цара олура шайга боху, делахь цхьа къамелаш деш ма иза Дала ша вайтина бохуш, АллахӀ Дала вахьйу дина шена бохуш. ТӀаккха и цара хьадуьйцуш долу лайн Делан элчан къамел ду аьлла, Къуръан ду бохуш цара хьадуьйцуш долу хӀуманаш ша Ӏамадора боху кхо. Нахе нехан къамелаш дуй, масалан, Фил сурат, масалан, да, Къул хӀуваллахӀу ахьад, кхидерг, кхидерг. И яра а дуьйцу цо, яра а дуьйцу бохуш, наха хьа кхаьхьний хабарш. ТӀаккха ша аслунгахь Къуръанна Ӏарбо маттахь, и Ӏарбо маттахь нах, Ӏарбо мотт дукха безаш хилла, тӀаккха оцу Ӏарбо маттехь иза хилар сов, и нах цецбохуш хилла-кх цо, дукха шен хазалла дуй оцу Къуръано. Цундела цара вовшах Ӏама дуьйцуш хилла-кх иза. Ткъа шен ша и хьа мел хезна долу хӀума Къуръан чуьра ду аьлла, хьа мел хезна долу хӀума ша Ӏамош дара боху, и шен дагах дӀалечча дара иза боху, дицлуш доцуш. ТӀаккха وكانت العرب تلوم بإسلامهم الفتح. ТӀаккха и Ӏарбой хьовш бара боху, хьовш бара боху, хьаьнгахь толам хуьлу. Собар деш бара боху, мел верг толам хьабоккхуш хуьлу иза со стороны. Хьовш хилла-кх, хӀун хуьлуш ду хьуна. فيقولون, цара олура боху: اتركوه وقومه. Ӏадуьтийша иза, олура боху, шен къомаца ша йистйоккхур яра цунна. فإن ظهر عليهم, цо толам баккхахь, فهو نبي صادق, цо ма бахара элча ву шуна иза. فلما كانت وقعة الفتح, тӀаккха Макка хьайоккхуш фатхь хиллачул тӀаьхьа боху, дуьйцу кхо: بادر كل قوم بإسلامه. ХӀора къома сихбелла бахара боху Делан элчанна тӀе, шаьш ислам дин эцна хьуна аьлла, хаам беш. وبدر أبي قومي. Иза шен къоман юкъе шен да вахара боху, шаьш иман диллина хьуна аьлла, Журмо иман диллина хьуна аьлла дӀахаийта. فلما قدم, и Делан элча волчу а вахана хьавеара боху, хьавеача: جئتكم والله من عند النبي. Цо элира боху: валлахӀи, ша бакъволу элча волчуьра хьавеана ма ву шуна ша, элира боху цо. Бакъволу а хилла шуна иза элча аьлла. فقال: صلوا, цо элира боху элчано, элчан хабар хьадеана кхо. صلوا صلاة كذا في حين كذا. Ӏуьйра ламаз окху хенахь дойла аша, делкъа ламаз окху хенахь дойла аша. Иштта ламаз хенаш йийцара боху цо. فإذا حضرت الصلاة فليؤذن. Ламаз хан тӀе ма кхаьччахь шуна юкъера цхьаммо азан дойла, элира боху. وليؤمكم أكثركم قرآنا. Шух дукха Къуръан хууш верг хьалха а воккхийла, элира боху. Делан элчан къамел хьадахьаш веана-кх иза. Цо деанарг хӀун ду, кхо хӀума ду цо. Ламаз дӀахӀоттар, хьовсалаш. Иман диллина а кхара тахана. Царна цо хьадеанарг хӀун ду? Ламаз дӀахӀоттар ду-кх. Ламаз дӀахӀоттар сов, жамаӀат ламаз дӀахӀоттар ду. Иза и ваджиб хилар гойтуш хӀуманашах ду хӀара. ТӀаккха и ламаз хан хилча, ламаз хенаш билгалйина цунна Делан элчано. Цул тӀаьхьа азан дар билгалдина. Цул тӀаьхьа имам хьалха мила ваккха веза билгалдина. Хьалха воккхуш верг уггаре дукха Къуръан дагахь хууш верг ву шуна аьлла. ТӀаккха цо уьш хьовсира боху, дерша ду кхидӀа дуьйцу кхо шен дийцар. Оха уьш хьовсира боху, шел дукха Къуръан хууш цхьа а вацара боху. Окхо новкъахь лелаш бохуш новостной ленти чуьра Ӏамийна хилла Къуръан, масала. Я бохуш боьлхуш болу нах буй цаьргара. لما كنت أتلقى من الركبان, ас боьлхуш бохуш болчу нахагара ша Ӏамийна долу Къуръан уггар дукхах шегахь хиллера иза боху. فقدموني بين أيديهم. Цара хьалхаваьккхира ша бах имамал. Шен цу хенахь 8 шо, 7 шо ду бах кхо. وأنا ابن 6. Я шен 6 шо дара боху, я 7 шо дара шен боху Ӏамр ибн Саламас. وكانت علي بردة. Шен тӀе цхьа белхан уллаг яра боху шена тӀетосуш. Цхьа кӀади дара шена тӀехь боху. وكنت إذا سجدت تقلصت عني. Ша сужуде вахча, хӀуллакх, масалан, цхьа белхан уллаг хьуна тӀехь ю, масалан, цхьа плащ тайпа или цхьа тӀетесина кӀади ду, хьо сужуде вахча, хьала ма доьду и кӀади. Сужуде вахча, шен Ӏоврат гучудалар бах кхо. ТӀаккха, то есть, сужуде ма ваханехьа, ши ког тӀера хьала айла, Ӏоврат гучудолуш хилла цунна. فقالت امرأة من الحي, тӀехьара зударша цхьа мохь туьйхира боху боьрша нахе. Межигера чохь, межиг чохь хилла болу зударша цхьа мохь туьйхира боху. ألا تغطون عنا إثر قارئكم, аьлла. И шайн хьалхаваьлла волу имамна юха къайлайоккхур ярий аша, элира боху оцу зудчо. فاشتروا, цул тӀаьхьа цара цунна шена кӀади ийцира боху. فقطعوا لي قميصا, цунах шена тӀедухар, костюм кечйира боху. فما فرحت بشيء فرحي بذلك القميص. Шена цу хенахь инзаре чӀогӀа самукъадала, чӀогӀа доккха совгӀат а дара и боху цара шена коч кечъяр. Иштта дийцар дуьйцу цо. Бухариса далийна хьадис ду яра, Абу Давудса, وأنا ابن 7 سنين. Иштта цхьана риваятехь 7 шо ду аьлла а деана, вукху риваятехь 8 шо ду аьлла а деана, Насаис дийцина риваят чохь. Ну, 6-7 шо долуш саг хилла-кх иза. 6-7 шо долуш бер хилла иза. Яра хьадис Бухарис дийцина ду. Цо ша дийцина ду яра. Ткъа шен хьал дийцина цо. ТӀаккха кхузахь вайна билгал долуш дерг хӀун ду? ХӀинца доцца дийцича, кхузахь билгал долуш дерг хӀун ду? И жамаӀат ламаз дозалла ду. ТӀаккха хьалхавоккхуш верг Къуръан дукха хууш верг ву. Жима валехь, воккха валехь башхалла яц. ТӀаккха и хьалхаваьккхина волу саг и бер делахь а мегаш хилар гойту кху хьадисо. Цхьа шеко йоцуш. ХӀунда аьлча 6-7 шо долуш волу саг хилла волийла а ма дац и, хилла волийла а дац. ТӀаккха цундела иза мумаййиз хилла, мумаййиз хилла иза, хӀума къасталуш хилла иза. ТӀаккха къасталуш хиллий билгало хӀун ю, цо и дийцар дийцар ду, и Къуръан цо дагахь Ӏамадар ду, то есть 6-7 шо долуш Къуръан дагахь Ӏамош хилла иза. ТӀаккха цунах и кхетамехь хилла иза, кхетаме кӀант хилла иза жима. Амма кхетаме а воцуш, кхидӀа цхьа ша хӀун лело а ца хууш верг хьалхаваккха йиш яц, амма бер, масалан, жима делахь а, 15-ра валаза валахь а, ламаз дан а хууш, Къуръан деша а хууш, хаза а доьшуш, кхидерг деш, дагахь Ӏамош волуш хилча, иза хьалхаваккхар оцу юкъе догӀуш ду-кх иза. Дуккха Къуръан хууш верг хьалхаваккха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, и хилла валахь, вацахь хьалхавоккхуш ву-кх иза. Иштта хӀума гойту окху хьадисо. ТӀаккха Ӏоврат дӀахьулдан дезаш хилар гойту кху хьадисо, тӀаккха и имамна хаа ца хууш, или сагана хаа ца хууш, и Ӏоврат гучудаьллехьа, цо ламаз духуш ца хилар гойту кху хьадисо. Вай ма дийццара, ламаз юкъера ара ца ваьлла, я ламаз юха а ца дина цо и так далее. Иштта хьал ду. Кхунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадис Ӏикримати хьадис ду, и жима хилла 15-ра валаза верг хьалхавала ца магадо баьхнарш буй, цара далош хьадис ду яра, гӀийла хьадис ду яра. Ибн Ӏаббасо дийцина хьадис ду: «يكره أن يؤم الغلام حتى يحتلم», аьлла. Ибн Ӏаббаси къамел ду, 15-ра валаза волу саг хьалхаваккха дика дац аьлла цо. Дика дац аьлла, Байхьакъис далийна хьадис ду яра, има Ибн Ӏаббаси къамел ду аьлла. «لا يؤم الغلام حتى يحتلم», аьлла. «لا يؤم الغلام حتى يحتلم». Жима волуш волу кӀант хьалха ма воккхийла аша хилла валлалц аьлла. Иза гӀийла хьадис ду, ткъа цунах вайгахь билггал малх санна хьадис ду, цу тӀе тевжина, 15-ра валаза верг хьалхаваккха мегаш хилар, цу ламаз кхочуш хилар гойту кхо. Иштта хьадис дара, Ӏамр ибн Саламай хьадис. Юха Абу МасӀуда дуьйцу, радияллаху Ӏанху, يؤم القوم, Делан Элчано кхечу хьадисехь элира аьлла: «يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله». Хьалхавоккхуш верг хуьлийла шу Къуръан уггаре дика дезаш хууш верг, уггаре дика дукха хууш верг аьлла цхьаболчара. Кхузахьа Ӏелимнаха дуьйцучу хенахьа, кхузахь лууш верг дукхах Къуръан дагахь хууш верг ву боху. «فإن كان في القراءة سواء», тӀаккха Къуръан дешар тӀехь цхьатерра шаьш хуьлахьа, суннат дукхах хууш верг хьалхаваккха аьлла. Уже Ӏелимча ву кхара. «فإن كان في السنة سواء», тӀаккха суннатехь а уьш цхьатерра валахь, Къуръан дешар цхьатерра ду цушний, суннат а цхьатерра хаьа цушний, «فأقدمهم هجرة», хӀижрат хьалхох динарг хьалхаваккха аьлла Делан Элчано. «فإن كانوا في الهجرة سواء», хӀижрат цхьатерра цуш мо динехьа, «فأقدمهم سلما». ТӀаккха ислам дин хьалхох тӀеэцнарг хьалхаваккха аьлла. Кхечу риваятехьа хенан воккхох верг хьалхаваккха аьлла. Кхузахь ислам дин хьалхох тӀеэцнарг хьалхаваккха, я хенал воккхох верг хьалхаваккха аьлла, кхечу риваят, Муслим чохь деана риваятехь. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хьалхавоккхуш верг мила ву дийцина. Цул тӀаьхьа боху Делан Элчано: «ولا يؤمن الرجل في سلطانه». ТӀаккха «ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه». Хьо цхьанне чохь валехьа, хьо цхьанне кертахь валехьа, цхьанне межиг чохь валехьа, я цхьанне мо элал долчу метте хьо валехьа, цу чу хьалха ма валалахь бах Делан Элчано. И хӀун боху ду, масалан, хьо тхан хьошалла ваханий, хьошалла вахча цу чохь волу хӀусамда вуй, и ву хьалха вала везаш верг. Къуръан дукха хууш, ца хууш аьлла цигахь действовать деш дац иза. Иза хьалха вала хьакъ долуш ву, цо хьалха воккху, тӀаккха хьалха вер ву хьо. ТӀаккха, масалан, хьо цхьанхьа кхечу амир волчу вахана-кх хьо, масалан. ТӀаккха иза цигахь ша волччохь иза ву хьалха вала везаш. ТӀаккха цо хьалха воккху, хьалха волу хьо. Масалан, межиг имам чохь ваа волуш-кх, нехан межиг чу вахана хьо, нехан юьрта вахана хьо, оцу имамига хеттина бен хьалха ца во. Цо хьо хьалха воккху, тӀаккха хьалха волу хьо. Иза Делан Элчано билгалдина гӀиллакхашах гӀиллакх ду иза. Нехан чохь цаьрга хеттина бен ма лела аьлла. Иштта и гӀиллакх кхидӀа дуьйцу Делан Элчано: «ولا يقعد في بيته على تكرمته إلا بإذنه». Хьо цхьаьна чу вахана валехь, хьошалла вахана валехьа, цо хьайга ваха хаьа аллалц ваха ма хуийла хьо аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо пурба даллалца ваха ма хуийла хьо аьлла. И, масалан, муха ду, хьо чоь волу, хьошалла вахча, чоь ваьлча, диван ю, кресло ду, кхидерг ду, масалан. Цо ваха хаьа аьлча, ваха хуа-кх хьо. Хьо лакха хьалавала аьлла, хьо лакха хьалавер ву хьо, диван тӀе ваха хаьа аьлла, диван тӀе ваха хуа, кресло тӀе ваха хаьа, кресло тӀе ваха хуа хьо, хьошалла вахана валехьа, пурба а даьккхина, цо хьайга ваха хаьа аьлча, ваха хуур ву хьо аьлла Ӏелимаш наха. ТӀаккха кхузахь билгал хӀун ду хӀара хӀинца? ХӀунда ду аьлча, масалан, Ӏелимаш наха хӀун аьлла? И, масалан, нехан даьхни ма дуй иза. Нехан даьхни ду, тӀаккха и нехан даьхни долу дела, нахигара пурба а даьккхина бен, хӀумма а ца доккху ахь дуй, хӀумма а ца доккху ахьа, нахигара пурба даьккхина бен. Цу тӀе дуьгу вай аьлла окху хьадисо Ӏелимаш наха. ХӀунда аьлча иза хьо нехан чохь ма ву, нехан чохь валехь цхьайолчу меттиг цхьаьг цӀена хила мега, цхьаьг кагъелла хила мега, масалан, цунна хууш, хьуна ца хууш. Ткъа цундела цо аьлча ваха хуур ву хьо, аьлла Ӏелимаш наха, валлаху аӀлам. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн МасӀудигара дийцина хьадис ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «ليليني منكم أولو الأحلام والنهى، ثم الذين يلونهم ثلاثا، وإياكم وهيشات الأسواق». Муслим чохь деана хьадис ду. И магӀаршах лаьцна, масалан, хӀинца вай магӀаршах лаьцна дуьйцуш ду. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀаьхьа гӀуьттуш берш буй, шена тӀаьхьа гӀуьттуш берш улул ахьлами ван нухӀа хилийта аьлла цо. То есть хьекъал долуша, синтеми а болуша, Ӏилма а долуша, Къуръан хууш болуш болу нах бу-кх уьш. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, шена тӀаьхьара долуш долу магӀарш, то есть шена гондахь берш буй, шена тӀехьара берш, баккхий берш, тӀаккха хьекъал долуш берш, Ӏилма дерш хьалха бовлийта аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم الذين يلونهم ثلاثا. Иштта цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа богӀуш берш хир бу, цул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа богӀуш берш хир бу аьлла, وإياكم وهيشات الأسواق. А межиг чохьа, суна тӀехьа, базар чохь долуш долу маьхьарш ма хьекхалаш аьлла Делан Элчано. Базар чохь долуш долу маьхьарш ма хьекхалаш аьлла, иза, масалан, шена тӀаьхьа гӀуьттуш берш буй, хӀинца и цхьа базар юха дӀабаха сиха берш, я цхьа, масалан, цхьа хуьлий ши эцар йоркар лелош, цхьа уже привыкнуть дина цхьа хуьлий, цхьа маьхьарш хьоькхуш болу нах шена тӀехьа ма гӀитта аьлла цо. Ша сиха верг, кхин верг, масалан, дехьа-сехьа гӀоттийш йолуш ву, амма шена тӀехьа гӀуьттуш берш, масалан, ша вицвелча, шена дагадоккхур долуш, тӀаккха синтеме болуш, цхьаннахь сиха а боцуш болу нах шена тӀехьа дӀагӀитта аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Иза гӀиллакх ду, межиган гӀиллакх ду иза. Воккхаверг хьалха ваккхар, тӀаккха Къуръан хууш верг хьалха ваккхар, имаман тӀехьа Къуръан хууш берш гӀиттар, масалан. Иза гӀиллакхашах гӀиллакх ду-кх иза, масалан. ТӀаккха хьо хьакъ долуш воций хаахь нагахь санна, хьо тӀехьа вала йиш ю, меттиг хьалха ваккха йиш ю, масалан. Цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Иштта Къатада, Анас ибн Малика деана хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла. ХӀинца магӀарш ду. ХӀинца вай хьалха хьахийнарг магӀарш дара. «رصوا صفوفكم», аьлла Делан Элчано. «رصوا صفوفكم». ТӀаккха шайн магӀарш нисдойла аша. «وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق». ТӀаккха магӀарш нисдойла аша, «وقاربوا بينها». ГӀовшах дукха гена ма хуьлуьйтийла аша уьш. Цул тӀаьхьа «وحاذوا بالأعناق». Шайн, масалан, и белш ю нисъеш, ши саг йистехь хир волуша, дӀа а гӀуьттийла шу аьлла. ТӀаккха: «فوالذي نفسي بيده إني لأرى الشياطين». Валлахи, ша шен са керахь долуш волу Аллахас дуй ма буу шуна, шайтӀанаш ма го шена боху, «تدخل من خلل الصف». Оцу магӀарш юкъахь, хӀинца шина сагана юкъахь йолуш йолу шел юй, цу юкъа шайтӀанаш чекхдуьйлуш ма го шена, «كأنها الحذف». Жимий цхьа Ӏахарш санна, Ӏаьржа Ӏахарш санна, шуна юкъа чекхдуьйлуш ма го шена шайтӀанаш аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Имам Ахьмада, Абу Давуда, Насаис далийна хьадис ду хӀара. Хьадис бу, бовш сецца хьадис ду хӀара. ТӀаккха кхузахьа Делан Элчано билгалдина и магӀарш нисдан дезаш хилар. МагӀарш нисдан дезаш ду, ткъа магӀарш юкъахь йолуш йолу, шина магӀар юкъахь йолуш йолу расстояние дукха йоккха хила езаш яц, юха нах белш-белшах тухуша нисбала безаш бу. белш-белшах тухуша нисбала безаш бу. ТӀаккха иштта могӀаршах лаьцна Делан Элчано кхин цхьа хьадис даладо кху чохьа: «خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها». Боьрша нахана юкъахьа уггаре гӀолехь долуш долу могӀарша, уьш хьалхара могӀарш ду шуна аьлла Делан Элчано. Вон дерш тӀаьхьара дерш ду шуна аьлла. Хьалхара дерш дика ду, тӀаьхьара дерш вон ду аьлла цо. Амма зударшна юкъахь аьлла, зударий ма цу хенахь цхьана маьждиг чохь ма хилли, тӀаккха зударий тӀехьа хилла, боьрша нах хьалха хилла. Амма зударшна юкъахь гӀолехь долуш долу могӀарш тӀехьара дерш ду шуна, вон дерш хьалхара дерш ду шуна аьлла. То есть боьрша нахана йистехь дерш эр ду-кх оцунах. Муслим чохь деана хьадис ду ира. ТӀаккха хӀинца муха хилла иза, боьрша нах зударшна герга яхана йолу могӀарш ду, уьш вон ду аьлла Делан Элчано. То есть боьрша нахана хьокъехь дерш тӀехьара дерш ду, зударшна хьалхара дерш ду. Уьш, хӀунда аьлча питанан мелла а гергахь долу дела. Маьждиг чохь долуш а оццул чӀогӀа лардина-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нах цига ца нисбалийта, нах къийсабалийтархьама дуй. ТӀаккха цунаха, амма, масалан, маьждиг чохь зударий, боьрша нах гуш бацахь, и хьукма хир дац аьлла Ӏеламнаха. Цхьаболчара, хӀан-хӀа, илла-билла, муьлххачу хьолехь хуьлуш ду иза аьлла. Амма кхузахь дуьйцуш дерг бахьана ду, бахьана царний Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина ду иза. ТӀаккха и, масалан, зударий шен этаж елахь отдельно. ТӀаккха цигахь уже боьрша нахана санна хир ду аьлла цигахь. Зударий дерг хьалхо берг гӀоле хир бу, тӀехьара берг ледара хир бу. Иштта боьрша нахана. Цундела яра цхьана маьждиг чохь, цхьана помещени чохь и зударий, боьрша нах балехьа, и хьукма царна хьокъехь ду аьлла Ӏеламнаха. Иштта хьал дара. Ибн Ӏаббасо дуьйцу, хӀинца имамана муьлххачу агӀор дӀахӀотта веза, жамаӀат деш хилча. Ибн Ӏаббасо дуьйцу, ша Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату, цхьана буьйсанна ламазе дӀахӀуьттира боху. То есть тахӀажжуд ламазе. «فقمت عن يساره». Ша цунна эру агӀор дӀахӀуьттира боху. Имам иштта лаьтташ ву, хӀинца Делан Элча иштта лаьтташ ву, ша эру агӀор дӀахӀуьттира боху Ибн Ӏаббасо. «فأخذ برأسي», цо шен корта хьа а лаьцна, цо шен корта хьа а лаьцна, тӀе агӀор дӀаваьккхира ша боху. То есть тӀе агӀор дӀатеттира ша боху. «من ورائي فجعلني عن يميني». Ша аьтту агӀор хьахӀуьттира боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. ТӀаккха хӀинца ши саг лаьтташ хилча, имам иштта лаьтта, цунна аьтту агӀора, цунна тӀаьхьа гӀутта саг. Эру агӀор ца гӀутта. Эру агӀор волуш а Делан Элчано хьан сия ваьккхина иза. Имам меттах волуш вац цигахь. Имам Делан Элча ша меттах ваьлла а вац, тӀаккха Делан Элчо и накъост, и Ибн Ӏаббас сия ваьккхина цо. ТӀаккха иштта Анасо дуьйцу иштта хьадис. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа шен денана йолчу зерате веанера боху. في بيت أم سليم. ТӀаккха «فقمت ويتيم خلفه». Ша я кхин цхьа шеца церан, Анас кхунца Ӏаш, Делан Элчанца Ӏаш хилла ву, цунна денанца ша волчу беркатанна ламаз дийр дацара аьлла кхайкхина хилла-кх иза. ТӀаккха «فقمت ويتيم خلفه». Ша я кхин цхьа берий, ша шиъ цхьаьна дӀахӀуьттира боху. ТӀаккха Делан Элчанна тӀехьа. И шен денана шайна тӀехьа дӀахӀуьттира боху. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. ТӀаккха «صلى به وبامرأة فجعله عن يمينه والمرأة خلفه» аьлла. Иштта кхечу риваятехь деана боху, ша я цхьа зуда яра боху, то есть шен денана ю цо юьйцург, ша цунна йисте дӀахӀуьттира боху, шен денана шайна тӀехьа дӀахӀуьттира боху. Кхо гойтуш дерг хӀун ду, зуда боьршанех могӀаршна тӀехьа дӀахӀуттуш ю, ша елахь а ша дӀахӀутту тӀехьа. ТӀаккха, масалан, боьрша нах, зударий балехь а имам хьалха волу, цунна тӀехьа боьрша нах хуьлу, цунна тӀехьа зударий хуьлу. И цхьаъ елахь а ша дӀахӀуттуш ю-кх иза. Йист-йисте гӀуттуш яц иза. И могӀаршна гӀиллакх ду-кх хӀара, муха хила деза, тӀаккха и могӀарш муха гӀитто деза гойтуш, Анасо дийцина хьадис ду хӀара. ТӀаккха кхин хӀун дара кхузахь? ТӀаккха ша, масалан, цхьа саг хьо хьо лаьтташ ву, кхин цхьа тӀевеа-кх, масалан. Кхин цхьа тӀевеача, Ӏеламнаха хӀун аьлла, кху хьадис тӀе а тевжина, имам меттах вер вац аьлла. И ши саг тӀехьа вер ву аьлла. Иза Делан Элча ша меттах ма ца ваьллий, цо хьа а лаьцна тӀехьа чекхваьккхина иза. ТӀаккха иза имам меттах волуш вац, и тӀаьхьа тӀегӀуьттинарг иза и шиъ тӀехьа вер ву аьлла, Ӏеламнаха кху хьадисан тӀе а тевжина. ТӀаккха яра юха кхунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хьадис, 94-гӀа долу хьадис ду, 300 дӀадаьллачул тӀаьхьа. 94-гӀа долу хьадис. Абу Бакратас дийцина хьадис ду, رضي الله عنه، أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع. Ша Делан Элчанца межиг ламаз деш болуш, межиг чу кхечира ша боху. Чу кхаьчча уьш ламазехь рукуӀехь лаьтташ бара боху. ТӀаккха и ша чоьхьа ма ваьллехь ламаз дӀадиркира ша боху, оцу шен рукуӀе а вахана, рукуӀе волуш ша дӀавахара ша боху. فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم: «زادك الله حرصا ولا تعد». ТӀаккха Делан Элчане иштта дӀадийцар боху и хӀума, масалан, ша динарг дуй. Межиг чоьхьа ма ваьллехь уьш рукуӀехь карабина цунна, и рукуӀе а вахана, хьан тӀегӀуьттина къазар могӀаре. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: АллахӀ сов воккхийла хьо аьлла цо, хьайн къахьегар тӀехь. Амма юха ма делахь иза аьлла. Кхин ма делахь иза аьлла. Бухарис далийна хьадис ду хӀара. Иштта فركع في الصف, иштта кхечу риваятехь деана, ثم مشى إلى الصف فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم أيكم, Делан Элчано кхечу риваятехь хеттира боху, мила вара шух рукуӀе веана, могӀарш хьан тӀе гӀуьттинарг аьлла. مشى إلى الصف. قال أبو بكر, со вара иза аьлла. ТӀаккха иштта Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату, кхин ма делахь. Ахь дина, кхин ма делахь. Иза Ӏеламнаха хӀун аьлла кхузахь, кху гойтуш дерг хӀун ду, и ламаз кхочуш хилла цунна, могӀарехь воццушехь кхочуш хилла цунна иза. ТӀаккха юха хӀун олура цунах ала. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, цуьнгара къобалдина иза, кхин ма де аьлла цуьнга иза. Цундела цо хӀун до, хӀинца вай хӀун дан деза, вай чу ма-даьркинехь, хӀинца и рукуӀ тӀекхачархьама гӀерташ, Ӏункар гӀоьттина дӀа ца доьлхуш, вай хӀун до, вай дӀа тӀе а кхаьчча, и имам хьалавала вай кхедой, Аллаху акбар аьлла, цхьа такбир дина, йо, Аллаху акбар аьлла, рукуӀ дан вай кхедой, тӀаккха вай ламаз, и ракаӀат кхочуш хир ду вай. Иштта хьал ду. Юха, цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш ду, Вабисат ибн МаӀбада дийцина хьадис ду, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа саг гира боху цхьана дийнахьа, ша тӀехьа дӀа а хӀоттийна, ша цхьаъ лаьтташ могӀарехь. وأمره أن يعيد الصلاة, цо Делан Элчано цуьнга элира боху, хьайн ламаз юха де аьлла. Яра хьадис Ӏеламнаха, хьадис Ахьмад, وحسنه أبو داود، وهذا لفظه ابن حبان والترمذي، وحديث حسن، ثبت الحديث أحمد، имам Ахьмада сацийна ду боху яра хьадис. ТӀаккха Ибн Абдул-Барра жима гӀийла ду элира боху. Амма яра хьадис окху тӀе тевжина, имам Ахьмада аьлла, и ша лаьтташ волу саг вуй, имам могӀара тӀехьа ша лаьтташ волу сага цуьнан ламаз кхочуш хир дац аьлла, Делан Элчано юха де аьлла цуьнга. Цундела кхузахь Ӏеламнаха хӀун олу, меттиг йоцуш иза ша висина валахь, тӀаккха хӀума а дац. Меттиг йоцуш ша висина валахь. Амма бахьана доцуш ша цхьанхьа юьстах а ваьлла, и ламаз деш лаьтташ валахь, тӀаккха цуьнан ламаз кхочуш хир дац, цо ламаз могӀарехьа а вена ламаз дан деза цо. Иштта Ӏеламнаха билгалдина, и ша тӀехьа дӀа а хӀоттийна, боьрша сагана ламаз дан мегаш дац аьлла. Яра тӀаьхьара хьадис ду вай, окху жамаӀат ламаз хьокъехь, тахана кху тӀехь дӀадерзор ду вай. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «إذا سمعتم الإقامة», цунах лаьцна ду кхера. «إذا سمعتم الإقامة», шайна икъамат хезахь, «فامشوا إلى الصلاة», шайн ламазе хьадогӀийла шу, «وعليكم بالسكينة», сиха ма лойла шу, «والوقار», паргӀат хьадогӀийла шу, «ولا تسرعوا», сиха ма ле, «فما أدركتم الصلاة فصلوا», шайна тӀекхиънарг дийр ду аш, «وما فاتكم فأتموا», шайн диснарг, тӀаьхьа диснарг тӀедийр ду аш аьлла, тӀекхочушдийр ду аш. Бухари, Муслима хьадис ду яра. Бухари, Муслима далийна хьадис ду яра. «صل ما أدركت واقض ما سبقك», аьлла. Кхечу риваятехь, хьо тӀекхиънарг де, ца кхиънарг кхочушде аьлла. Ца кхиънарг кхочушде аьлла. ТӀаккха цунах кху хьадиса гойтуш дерг хӀун ду, ша сихвалар дуй, сихвалар дика дац. ТӀаккха вай тахана, масала, вай кхиънарг, вай тӀекхиънарг вай хьадеш ду, ца кхиънарг вай ваьш хьадийр ду. Масалан, тахана хьо маьркӀаж ламазе воьдуш ву, хьо хьалхара ракаӀате тӀаьхьа висна, шолгӀа ракаӀате кхиа-кх хьо. Цаьрца царний шолгӀа до ахь, кхоалгӀа до ахь, юха хьалха а гӀотти хьайн цхьа ракаӀат тӀе до ахь. Иштта пхьуьйра ламаз, масала, ши ракаӀат тӀекхиъна хьо, ши ракаӀат цаьрца царна до ахь, цаьрца аттахьа доьшуш, юха салам делла, хьалха гӀотти ахь ши ракаӀате цхьа аттахьа до. Иштта хьайн, масалан, и ша аттахьаш дуй, цуьнца царний кхин баша тергам бан оьшуш бац, вай ракаӀаташ ма дуй коьртаниг. Цкъацкъа хенахь нисло, нечётный ламазаш царний нисло, иза дукхачу хьолахь, я хьо, масалан, цхьана ракаӀате нисвелча, делкъа ламазан, цхьана ракаӀате тӀекхиа-кх хьо. Ахь хӀун дан деза хӀинца? Ламаз дӀа муха дерзо деза? Ахь хӀун до, хьайн и цхьа ракаӀат дина ахь, юха хьалха а гӀотти, хьайн ши ракаӀат до ахь, ой, юха кхин цхьа ракаӀат до ахь, цул тӀаьхьа аттахьа доьшу ахь, цул тӀаьхьа ши ракаӀат до я юха аттахьа до ахь. То есть хьан аттахьаш совнах нисло хьан. Аттахьаш совнах нисло хьан. ТӀаккха юха, масалан, маьркӀаж ламазан цхьа ракаӀат дина ахь, масалан, цаьрца царний, кхин шиъ дисна-кх хьан. И шиъ нечётно дӀадерзор ду ахь, маьркӀаж ламаз дӀа ма дерзаре. То есть хьалха гӀотти цхьа бисмилла, цхьа аттахьа доьшу ахь, юха хьалха гӀотти кхин цхьа бисмилла, цхьа аттахьа доьшу ахь. То есть и дӀадерзадар дуй, ламазах тера до-кх ахь. То есть хьайн нечётный делахь, нечётный дӀадерзадо ахь, чётный делахь, чётный дӀадерзадо ахь. Иштта, амма коьртаниг цигахь хӀун ду, аттахьаш совдовлар новкъа дац, и ракаӀаташ нисдичхьана, бисмиллаш дуй, уьш нисдичхьана, коьртаниг иза ду. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ таӀала, тоам бийр бу, цул тӀаьхьа вай цомгуш волчун ламаз, новкъахь волчун ламаз дисна вай, уьш вай, иншааллахӀ, жим-жим хьаоьцур ду. Тахана кху тӀехь вай тоам бийр бу, жамаӀат ламаз кху тӀехь вай дӀадирзира. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.